Ar yezh. Hiziv, ar yezh a zo e penn eo yezh ar Saozon. Perak? Abalamour eo ur yezh pinvidikoc'h evit ar all? O n'eo ket. N'eo ket simpl, kalz simpl, kalz paour eo. Met abalamour eo ar yezh kaozeet gant ar re he deus muioc'h a niver hag gant ar re he deus muioc'h a nerzh war ar bed, ar re-se zo e penn ar bed, ha setu perak n'eo ket abalamour o yezh eo. Ar brezhoneg. Ar brezhoneg a yoa gwechall-gozh er er yezh kaozeet ha skrivañ gant tud a ro en doa mui a spered e Landevenneg pe etre lec'hioù all a yoa er ya er yezh intelektuel. A-raok ma veze kaozeet galleg. Met da c'houde kea. An da c'houde, ar re gaoze galleg o-se he deus kemeret ar pouvoar. Setu neuze ar galleg a zo bet koñsideret gwelloc'h. Ha n'eo ket gwelloc'h, tamm ebet. Zoken n'eo ket ken pinvidik. E brezhoneg e peus er mod evel-just da lavaret an niver unan hag an niver maread. Hag e galleg ivez, niver unan, niver maread. Met e brezhoneg e peus un dra all da lavaret niver daou. Hag an dra-se n'eus ket e galleg. Me lavar va daoulagad, va diskouarn, traoù mod-se, tout an traoù a ya dre daou. Hag e brezhoneg e peus ivez er kollektif, lavaret e galleg, me lavaran ket mes cheveux, evel e galleg, me lavar va blev, ma chevelure, ma blev. Ha dec'h ar c'hollektif e c'hellan ober un singulatif, blevenn. An dra zo kompliket, baleat, an dra zo diaes da lakaat e penn. Setu neuze an ni a zesk brezhoneg a laka e spered da labourat kalz muioc'h eget an ni a zesk galleg ha muioc'h c'hoazh eget an ni a zesk saozon. Ha traoù all c'hoazh. E galleg em eus er feson da lavaret je suis malade. E brezhoneg em eus pevar feson. E c'hellan lavaret me a zo klañv, petamant klañv on. Ha pa 'm eus soñj lavaret n'eo ket hiziv eo klañv, me atav eo klañv. E c'hellan lavaret daou dra all. Me a vez klañv, petamant klañv e vezan. Pevar mod da lavaret n'eo ket tout-à-fait ar memes tra. Hag ivez e galleg da lavaret ar mod niverus eo simpl, simpl, simpl. E lakez S petamant a-wechoù X. Met e brezhoneg e peus seizh fason diferant da lakaat un tamm bennak da c'houde an niver unan evit signifiañ an niver maread. Hag me ra hir hag ar gerioù a vez utilizet ar muioc'h n'eo ket e-mod-se c'hoazh. Evit lavaret an niver maread e reer er plural dre flexion. Evel e saoz e vez lavaret man, men. Ah ya, met a zo simpl. E brezhoneg ar flexion a zo kalz kompliketoc'h. Lakaomp le rocher ar roc'h, roc'h. Maread reier da un dra da welet. Lakaomp ti, chas. Kas, kicher. Hag e lavaran ket anv dec'h ar cheñchamant dec'h ar Komañsamant derc'h leun a geriennoù. E galleg, me lavar mon père, ton père, son père, te atav. E brezhoneg, me lavar va zad, Z, da dad, D, ho tad, T. Hag keiz emañ tout ar geriennoù, tout ar re gomañs dre un consonne, a cheñch mod-se. Ha setu neuze e lavaran adarre ar deskiñ brezhoneg a ra kalz muioc'h a labour spered evit deskiñ galleg. C'helljen lavaret neuze ar brezhoneg a zo kalz gwelloc'h ma sellan d'ar yezh nemetken. Ah ya, met ar yezh a zo evel an traoù all, n'eo ket an dra en e-unan a gont, nann, an uzaj a reas d'an dra. Ma peus un dra bennak aze hag a zo presius, me 'zellez ket outañ raz un dra bet gantañ, e dal un dra. Ha ma peus un dra bennak hag e dal ket kalz, me rez maread gantañ, ha hennezh a dal. Ar yezh e importans a zepant dec'h an niver dec'h an dud a gomz ar yezh-se ha dec'h ar pouvoar e deus ar re a gomz ar yezh-se. Ar brezhoneg a yoa deuet da vezañ er yezh kaozeet gant peizanted ha peskedourien, gant tud disprijet, ken disprijet ken a zisprijent o-unan o yezh. Da zo trist, ya. Met arabat deomp krediñ hor yezh a vije falloc'h evit ar re all. Nann, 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 tamm bet falloc'h. Depend eo deomp derc'hel an arc'hel en ur soñj.